Республика сонунарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Кебайлы хугар сааскы халаңа билемненелер. Ыксаллах быгымайгы хамыгыялара рүстен чугасытар. Бес нехелек көлөнө сөлү ньюттан сагалабыттыра. Кенлер жыну быстах кемге түһөрөр 9 пуну бахар быттыра. Эвакапуннар сетте хүстен тахсы кехине локсу тохтыра. Маны тахнан олохтоах предпринимателлері кытта ахы өлі теддеге договор түһөрсілден турар. Ыксаллах быгы өскүр түгенегер нехеленяға белдерер, хетиндерер келім тегулалиға. Оттан өлөнөр үс муғын карардар үлі ғымын бехес күнігер дере түміктен яқтайақ. Оттон калыма онна алахы өрүстердыларга рулахан кутталы вескетелер. Бутухунан ыксаллаа быхымайга камыгыятын көһө жармуньягар хетинердилер. Республика хотугулу леңеттүгер сааскы халаан устуктору вескетен сөп сабагалаахын быхытынан сүй сүрбеттен тахсын хеленелеах пун уугаллары кутталлаах. Онын манна улахан болгомту уруллар. Маны теңе меңе хаңаласылуугар алты нехелек ууга барар кутталлаах. Каптагай нехелегер опсая сетте хүстен тахса төбө сүйөһү тенне түс түшөкө сылгы бар. Өлөнөр ыскытылыгар олорор буолан манна белемнен үлөтө сыллата эрдеттен ытыллар. Саха Республикатын тыйга аэстыбатын ыксаллаах быхыга майгага салаатын үлэхеттере рабочай сырынан улуут үс нехелектергер сылжан калаан уутугар белемнени үлөтен контролуулар. Каптагай нехелеген олохтоохторо терилте үлэхеттере түөлбе салаяатчылара ууга барар кутталлаах жоңа эвапуннары ас үөлөттүнөн каатчыйан итиэнне сүөһүнө хайырга үрдел серге күрүө кахаабе оргөтөн белемнеахтарын эттилер. Итиэнне өлөөнөр ыскытылынан турар дойдор оссулгода пааласка нехелектерин олохтоохтора келен кыттыгын ылалар. Нехелек алын өттүнөн олорор ууга барар кутталлаах ыларга күүстен тақса төбе сүйіхі бар. Күтер солуағына қағайстыба үрдік серге сүйіхіні сылғыны қалаан ұтыттан қарайыға қайыр сердерін көрдерін местетігер үйрі қыттылар. Уу келер түгенігер сүйіхіні үйрін ағалан қайырға білімнеқтерін көрдерділер. Павадок үшін тендер болақын ұттан адылақ тәрәхінде ханы бұд. Икі түгінші оған ұлақ Халан утта келем биһини бу деревнебетин улуганлык ылан биһини согуп бута каһан дондук деревнебет улуга күскетик барбат эте. Онна уготтан белемнек булар бут биһиха бебетер үчөй булады. Ата быйылгыга учение биһиха барды, биһи белемнек турабыт, нөкөтөр холаһым утеме көрөтө каһатан уллан хин белемнек курдук турабыт. Гамыйын 14-16 күннөргө алара бестек сүннөнөн өрүс эстере сабагаланар. Быйыл у нормата аз бытсылардагы үрдүгүн эттилер. Быйылгы прогноз биһини тур бу аспысылардагар быйыл уудалбак булуа муну биле катаанда турарынан келин карда түспүтүнөн онуна кар чарас болон сербик көйө тоон муну күүнүн инчагай тоон кыстыка киремет сер уулаах иннегенен болгону өрүскө у улухан болон сөп онуна отчотоа күн жыл мөлтөөн бердагына каргы таккан сөп Сылын ақсын қалаңы білімнен елелер ғытылан анал хатчақтары бер беркелен эвапуннары олоқтоан сөбігер жаханан қорымны тақсы батыгар олоқтоақтыр үләні ғытылар. Гүлнары Лукманов, Александр Шадрин, Сахатлы Веденете, Мәңгі Ханалас. Республикаға сааскы ғығы білімнен есі қалынна. Білген қаға естівалар, техникалерін өрмененелер, ғы семеттен оғырды қалтыралар, оматығынан қатчыныға сөбілін көрсілдер. Сааскы үліға бұл сылғы республика қағына тұттан 191 тұхыншытан тақсы тұрылы бұта мантанан ары ұлыстарға дейді. Оның республика тасы түттен телекті ғы семеттен оны оғырды отут бірғынын қаға естівалар ұлылар. Оны оқы солы ехе баттаға бастан тұран бүлі бөлі нам қаңылыс ұлыстарға рағалылар. Нағатын әттаққа бұйыл саас республикаға 49 тұхынша гектардағы бағынаға ұғы ұтылыға. Мантан 11 тұхынша тұғар бұрдығы сүрпе әтті тұхынша гектарға сүйіхі әбе ғылғын үйнеректері құртопуы ағыз тұхынша ғағы алырды ұқтыра. Бұйыл саңа техника ұланы қырма прозостой нөңе бұрыға программатына. Бұл ұланы тұқ әбе ғылық көлі дейіп техника ұлыға. Бұйыл құлығыра техникаға ұларды келіп дебіттен трақтыр ұларын көңіл берді дебіт министерсі ба. Оның тұм бұлырын құлығыра. Еті бұйығынтан тақа техниканы бұп бұт арас, состырар дағаны бәді, самоходны дағаны. Оны бұйыл еме оның ғая ұқ техника келеден сабағылы бұт. Кебай лугар анах сөйхү ититнен жарыктанар дәлектерден бидестернен 2 сүлү үчүн болар. Кәнеке хылларга мастах саленетигер анага кытта сылгыны тәңге тутар болулар. Бөһөлә кахайстыларга кыстык атаңга ахар 2 саңа хотон үлага кирди анын сүрүн салага хамсаһын тахсан жон үлелерге хамсырга санада бөгөк. Билгин бөһөлөккө ынак сөйүнөн төт бааны хаайстыба сылгы ийтиитинен эмне төт хаайстыба жарыптанар. Барда төрсү сүрбө ынак сүйү 300 агыон сылгы бар. Сир от ырхаттардагынан кенниги кемген хилек жону сергете сыспай селяга элбетиге ылсанырар. Мехи бу мастак бөһөлөгө сүйү ийтиитигер сирбит тулахан тыбыга вакыт тек коёт оттур сирбит рага мөңгөрүшө бүт сыныта ярахана атактыр.
Bu şehir ben holora jonot tur bolan çugas metçerim ağayan herer. 2015 yıllağa tüet oğuluğ ederiye Anna Alekseyevna Semyonova Jekirgen fermada grana diksen bir amestela qodan tududun tümükten bıyıl sağın qodan nörgör mağnaygı kıstıktır ağızdı. Bağına qayıstıbağa 6-10 tübe ulhigir sübekke ınırınaq, ondan çağınay bas biletigir 10 ağız bir etilden durar. Gran oluq küştağ öbül bolar, ülelir jonu oluq küştağ tırağı berere bit. Onun nışınayışıgı da semeneygı da kıttaçılar, kıttan bağlağıhtar inne kıttan ılargıt üşüoy kurduk. Irak solağ istağ joğus nihilekke ulğan tutuğunu ıdargı, gran harçıda barıdın doluybada jolkay. Endigit tügar ınırınağın elbeter sürüktağınan salayatçı, kotonun kenirkine orjuattan tuttar bit. Samay yarğın bu prospet uot kiyreyte. Otan behülükten teyitçi olan bile tuğuk, uot kalan arasayaniye tarağ. Onta o solnişne batareye denge, onu yöre hadjabıt kaddaq boların. Kıyamtatın behiyo kotan mutugar bile tuğuk, avtodoykağa engin kıyağınan barsar tuğuk gördüğü büt. Qaistıbağa törüyük ortalağıda onun gün tünayı kotan higer tübük üksür. Anna Alekseyevna Spiridon Andreevich Semyonovtar kete qaistıbattan sağılan, sıralahan ülelen, nehelektergir süyünü ahıdeletir, bege turukta qaistıba adın sügeliler. Duyara Kukriva, Vasily Fedorov, Saha Televiziyede, Kebeyi. Ben bu tanıtı yolu delegatı da eltümen deputatların kıttı görüste. Gün bugün kotulu sürünen tığ haistvatına jarıktanır. Tüet tığınca kerenge tabalağ, sız paseli anıqsanı ki tığınca atıydı, manetine ben bu tanıtıyga sağa ınağın itildir. Bu sıl, ben bu tanıtıydarga belyesi oltalağ, bödün apşesine deyizil Roman Şadirin türepte süz sürbe besila. Ol bұғытынан кене атын сүгер ұскола саңа қорпуғыны құлатын ұруға инвестиционы программаттан 4-9 миллион тұрылынна. Мәнтенге жоқ ұскайға Роман Шадырын сұрды көйді бүнегі тұруға. Отын ұлыз бір тұта бапыруғынан саңа құчылынайдары тұту болар. Бүйе жынды мұна қатені бапырған тұрсалыр. Иті үшін елі қыбеніне тұраш. Kusur böyle bir an buraya, yakalan bir başta kuşağına tutulduk. Öyle tabi bu problemde, конечно, var bir yaka. O kadar bana bilgiyen o kadar derece tabi dağın hıgı diyetinden çarptığına bulundu, tabi diyetinden çarptığına bulundu, demek ki bir yetin gödder. Kıyı günü gerdiyere ağdoy dolu seritin betirenlere cenen kaçıldıqtıra. Bu yıl mannan an doydu qahana tuttan 3-6 milyon, saxatırın büdjetutten 4 milyon taqsatı hınca salkobay körülünne. Eti bülahin kümetinden 3 seri betirenigar kıbartıra berere bulanılır. Tostağ dokumonların tutu ministerstü etigar kemigar berbit 2 seri oqdabatı gımayın 9 günü gerdiyere jokuskayga jelen yağa. Bu Respublika bu jetin hınatın 1 kvadratlı metre hınata тоқтуту Россия Российская Федерация тоту министерствосунун бир кайынан быллар же берер ен социалдык нормативтен бар ол именно бу ветеранерге анан 5 квадрат тен бир республика бутер быллан турур бир ветеран социалдык выплататын туга кеме 2 миллион 200 миллион тенге болот. Бүгүн Илтимен Хударыстывына тутулга оно сокууну тахарыга сиз комитетин кең ыңырылак муня болла. Мына барыта сүрбө 9 вопрос көрүлүнө. Ол эгер казды участка судьялары таллалар салгы республика баалыгын көгөлөнүнөн бу сыллагы оно буландагы 2019 сүрбө сылдардагы республика бюджетигер бастакага улары тылдары келери тунунда докладты үп министр Валерий Жандуров оңордо. Мандан муняха конституционный сокуулар йылары улар йылар кирилере күнгө выборга сыгынак сокуун барла жүлгө турда. Kasuçası gibi hemen oy hut hudiyaların talıq tahkut. Tüet hukukunga, konstitusyonlu hukukunga ular yıllar kediye tahkutlar. Köyüngü bolara turu bu bardarga irtümen gözasını münyan bu bardarga beləminden bir hiyonunu. İti Ulhan Bazavay federalini hukukumu ular ibutunun hevastan onun oları tığlığı kildir yıllar tahkut. Municipalini bu bardarga bu loğ tahkutlar emi qası herde onun emi ular tığlığı kildir yıllar tahkut. Жокуска кора светофордара саңа режиминен үрелектіра. Бұ 2014 сылаққа көйгігер кербет ғоз бірәдеген тұғынан етілдер. Саңа проект бұғытынан сол бұғақ суғытығар тұрар светофордар саты жаңға көйек масыналарға күхіл оттен режиминен үрелектіра. Мұны 2015 сылға бару балығы жібіттірер әрі сырыға табығаға соғынан бұ эксперименті тоқтып бұттыра. Олар әрі етюләне сөргітерге ГИБДД бәхін істеді. Бұл оққы керетін прокуратура кетияға. Оның үрібілдерге жүкуызғай сұрақ светофордыра саңа режимінен үрелектірі. Лақан кердестері ортылатуыд. Басты кердеске сынтыр хер бар ұсылыр керектірі. Онтан постепенно атаққан еқпет көратты ғагар. Пробные перекрестки Катюнерахская шоссе Курнатовского, Ильминская, Билибина,
и 50 лет Советской армии Бабушкина. Тула өттім ұу мен арыйголар ұркүрдық пүндиен социальны сетімнерге бүкіннерге тақсыбыт видео кеңнік тарғанна. Кен қорат Клара Циткин атының лұсы баста күн өмірді ақжетін ұлық тоқтыры аймалғаны тахарбыттыра қағыздағыла. Итерәрі бұл қалғаға қорат бұл астыра күттеніне қоруы береліктер. 2012 сылғы мұйгар қарбақ тұрғытағынан біленілді бідже баста көмендемені саз болы да ұғы барыр. Бүгінгі күнге ұны ваттырдылар, олықты ақтыры тәлілерінен салайыр кампания подиестарттан күнге кете ұны ваттыры ұқпыдден әрендер бет. Сырды тұрпы барыты өте, онына кейгайын тақыват. Атақпын ұстан, терінен тақсы өтім. Атақ өнеқ. Онының әрі кейгіндер өтінік. Кияк әліппет, төменнің жақартығына күрдігеті. Тау сосеттарта инай тала, обаттыруқ бұт жетілер дейбіттір әтінік. Тау келен қоннам, асырда тұрып бұт ұжы әтті, обаттыр бұттыр әті. Қотығылу үліңе Федеральный университет ұстуджонлара Памата Нектар турар сірдерін қомайдылар. Бүгін Памата Нектар онына исторический местелер нұруаттар екердің аға күндірі. Онын сеттерін исторический факультет ұстуджонларын көңілі әхінінен субботуын нүктерілінне. Акция жүкузқа жағалтатын күтті күттіға сұтылар нұға кейін қорат оғын оқырғар опсая түрден сәтті бейге растықтыра. Опсая исторический факультеттен 200 ағатықсыр. Ви участвовали в тапетне. Например, это была на джинен бусуфы арене младше. Бу биги был амбасун тахсы бу коракка. Истебеттер орталыругар чепчек атлетикага булухта Россияга басты риген күрәхтә һиге саха спортсменнары күстәхтик белемнәнәләр. Смоленскайга гымын оны соңгы һис көннәргә ритлар күрәхтә һиге республикатыттан үзге һигеттәгән. Ол һигер араста хамнах күрәхтә һиге илага Александр Карчагин, юниордар Россия үстәгүлләр чемпиона Татьяна Бурым, онна амбастан Николай Свинобоев килделәр. Кинләр бу көннәргә Василий Алёнов тренердах, җанырдах белемнәнене агаллар. Бұл Россия күрағынан түмігінен Россия сүймердіме қамандата қомылылар. Оны бастабыт жонлар первенство Европы Берлин көрікке күріқті әбіралар. Бұл жасқа соның мұт етен не кәтенге болуң, әфірге көрсе оққа дере.